natin. Ay, wala pala ang ilaw. Hindi nakasaksak. Ayan guys, oh. Practice pa lang yun, practice. Kasi hindi naman kami nakaka-welding lagi ng makapal eh. Kaya yan, practice lang muna. Ilawan natin. Ay, wala pala ang ilaw. Hindi nakasaksak. Kaya yan, practice lang muna. Yan. 2mm yung plancha niyan, tapos yung ring niya 12mm. Yan. Pero yung kabila niya, ang kapal ng ring, oh, 24mm.
Ayun yung master ko. Shout out nga pala kay Tutoy Dil YT. Ayun oh. Yan, YouTuber yan, vlogger yan. Yan. Ayan guys, so practice pa lang yan oh. Kung araw-araw sana magwi-welding ng ganyan, masasanay din. Ayan guys, we-weldingin pa yan sa loob.